Ye Chiburaburu kwene kiwali tukore ichuma ime ya keumbu ensemo ye bunge ya Nyaribari chache ekero kietaro ya linda mwananchi niko litukolia lero ekiombe kia Abagaka kurwa GUSII Council of Elders yesokirie na koragirira Chiburaburu echo cyane ketiwe na koirera obogima bw'omuntu oyomo ugosira bagokwana nabariki bamangana ime y'omucho bosongo nigo babulire ABARAI bonsi beche kanisa na bali abasiasa wesokia na gukwanirengane iyo nonya nabo bariganiria masabo asechire iyo ya keumbu eri koragereria baria baroberetie na baria baikeranetie Chiburaburu echo igotore namabera mange no moichano monene ase nkwano torarua rero ntuana ko yerurinde lakini rero ngo yerutore nande yoboene kurua sichingoro chitoime amangana akoregete litukoria chuma aria keumbu atogosire twensi ase tuabeta abantu bakorira aya naria lakini aya keumbu gagoetania kerengo kiegero muntu nakwete igagoetania gera abangi namba so eteime gwaka abantu gose gwaka kigaria magena omoro engenjo yabangina kokora boigo ntuana koyeigwa engaki yon hospital moyo nabo barasegete nabo barakwane bobe nabo baromane nabo barakure kolenda soko imokiriti mogosa imokienungu gosa imokirigena kugwaka gose negari gose no monto paka bono omonto akure ekinegento tutana koigwa sobugima bwetu abangina bagusii koetera mandero ya wana wake koetera chikanisa sebale munabone kanisa ABARAI banyabururu ABARAI bege SDA ne chikanisa chinde chionse baumera ne toigwe nkwana yabo yabangina bakotebye ngaye engenje yabangina yarwete ngaye gisegi chikotokonya guchia bona sabantu baito bonsi tuatebira ABARAI baito tuatebira abantu baito bechingenjo wao paka bechi kanisa na bande yao baigwe ngane tokonyora mbago toigwa tuarura matukata na bere kojakera rero chumaine paka chumaine goje igorira litogo ligia bangi na banene be miaka 90 paka 100 Abagaka banene be miaka 90 paka 100 bakorogo sabagweke GUSII igoro yabantabo orio okoroberie binde byaba na bali bako bitekereza bako bikerania basaberweke GUSII nawo barasabeke GUSII bako bega yanga abako babosa otoko bagaja sale private abarabe bosa batabegeti yanga bamanye gusaba ogosaba gweke GUSII onye mwana kororege ntoganya mobirore bono konye mobitageti tigana negente ke pi ntokeigwa ntokerora na hende tokwanere egere ntogenda mangana iyo